Songon na yokon niya kahatan na jolo, so tung di buat kamu tu parjujian. Ala epos doroh aku, dangi buat. Jadi di ho borku di son ulos hela, mapinilit mo doon. Saya mang ulos itor dim naon. Ang giat niyan pitor dililiti adormu, hamuna dua, asa ang giat la martaba kasilas ni roha di marga silingga. Martaba maka pinopar. Asa itor taba sehat si matuam doli, nagsongoni si matuam borulam tumok na. Mulai ate manihita, mulai ate manito hatta. Calo ma ulos sirap gajangoni nang, mangulos itor di munana dua maon tua ka ari na mangwihut butima musik. Adong madar, molo di dokon halak Batak, madar tu parhubasan. Jadi di hamu amang lingga mungkin angguadat Batak kurang abdol. Jadi di sebagai sesadiorion dohonok kumatu hamu on madaron buanu mau tu parhubasan molo adong ulaon di marga hutasoit. Boru mahamu disi. Naksongoni nang tu ulaw nak ka marga na lain. Alayang go pokok na di jolo ni marga hutasoit mapakya munaon. Songon na yokon niya kahatan na jolo, so tung di buat kamu tu parjujian. Ala epos doroh aku, dangi boto hamura merjuji. Mulai ate mari Tuhan, mulai ate manang dihita saluhukna. Musik.